La porte de la salle de bain s'ouvrit avec un grincement sourd. Comme un secret trop lourd qui se fissure enfin. Benjamin. Mon meilleur ami depuis l'enfance. Entra sans un mot. Son regard fuyant le mien. Chargé d'une fatigue que je ne lui avais jamais vue. Puis, sous le jet brûlant de la douche, il commença à déboutonner sa chemise. Chaque geste lent. Délibéré. Révélant la peau pâle de son torse marqué par les ombres du soir parisien. Je me tenais là. Figé dans l'encadrement de la porte de notre petit appartement du Marais. Le cœur battant comme un tambour de guerre. L'air était saturé de vapeur. Et l'odeur de son savon au santal m'enveloppait. Me ramenant à ces après-midi d'été où nous courions nus le long de la Seine. Insouciants. Avant que le monde ne nous rattrape. Mais ce soir-là, ce n'était plus un jeu d'enfant. C'était une confession muette. Un appel au secours que je n'osais pas entendre. Corentin. C'est moi. 28 ans. Graphiste freelance dans une ville qui dévore les rêves comme des croissants frais. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses nuits électriques. Avait été notre refuge à Benjamin et moi depuis que nous avions fui les campagnes normandes. Ces champs de blé où nos pères nous apprenaient à être des hommes normaux. Nous partagions tout, les rires étouffés jusqu'à l'aube. Les bouteilles de vin rouge vidées sur le balcon face à Notre-Dame. Et ces silences complices qui en disaient plus que les mots. Il était mon ancre. Mon frère d'âme. Et pourtant, depuis des mois, un feu couvait en moi. Un désir que je ravalais comme un poison doux. Ce soir-là, tout bascula. Benjamin avait passé la journée à errer dans les rues pluvieuses. Son téléphone muet depuis que son dernier amant l'avait plaqué sans un au revoir. C'est rien. Corentin. Juste un mec de passage. Avait-il marmonné en rentrant. Mais ses yeux rougis trahissaient la tempête. Je l'avais suivi jusqu'à la salle de bain. Prétextant une bière oubliée. Mais en vérité, je ne supportais plus de le voir s'effondrer seul. Et là, sous mes yeux, il se déshabillait. Non pas avec la nonchalance habituelle, mais avec une vulnérabilité qui me transperçait. La chemise glissa de ses épaules, tombant en un tas mouillé sur le carrelage froid. Son corps, sculpté par des années de natation dans la piscine municipale, luisait sous l'eau. Chaque muscle tendu comme une corde prête à rompre. Je sentis ma gorge se serrer. Un mélange de tendresse et de faim qui me clouait sur place. Ben. Qu'est-ce qui t'arrive, murmurai-je enfin. Ma voix à peine audible par-dessus le bruit de l'eau. Il se tourna à demi. L'eau ruisselant sur son visage. Effaçant les traces de larmes ou de pluie où je ne savais plus. Rien que tu ne saches déjà. Corentin. Rien que toi et moi n'ayons pas déjà vécu. Ces mots étaient un coup de poignard. Précis et inattendu. Car oui. Il savait. Depuis quand? Depuis cette nuit où, ivre de Calvados volé à nos parents, nous nous étions embrassés maladroitement sous les étoiles de Deauville? Ou plus tard, quand j'avais surpris son regard s'attarder sur moi lors d'une fête arrosée au bateau-phare? Je franchis le seuil. Mes baskets laissant des traces humides sur le sol. L'air était étouffant. Chargé d'une électricité qui faisait crépiter l'atmosphère. Parle-moi. Ben. Pour une fois. Ne fuis pas. Il ferma les yeux, laissant l'eau le marteler comme une punition. Fuir? C'est toi qui cours. Corentin. Toi qui fais semblant que ce n'est qu'une amitié. Que ces regards volés ne signifient rien.
Mais regarde-toi, tu es là. À me dévorer des yeux. Comme si j'étais ton salut. Ces paroles me frappèrent comme une gifle. Il avait raison. J'avais passé des années à construire des murs autour de ce sentiment. À le noyer dans des flirts éphémères avec des inconnus sur Grindr. À prétendre que Benjamin n'était qu'un frère. Un pilier. Mais ce soir, dans cette salle de bains exiguë, les murs s'effondraient. Je m'approchai, tendant la main pour toucher son épaule. Sentant la chaleur de sa peau contre mes doigts tremblants. Je t'aime. Ben. Pas comme un ami. Pas comme avant. Il rouvrit les yeux. Et dans ce regard bleu tempête, je vis le monde entier, la joie fugace de nos jeunesses. La douleur des rejets familiaux. Et cette peur viscérale qui nous liait comme une chaîne. Il attrapa ma main. La pressant contre sa poitrine où battait un cœur affolé. Moi aussi. Corentin. Depuis toujours. Mais si on se détruit? C'est ainsi que commença notre chute. Ou peut-être notre envol. Les jours suivants furent un tourbillon de confessions chuchotées dans l'ombre de notre lit superposé aux vestiges de nos années étudiantes. Nous nous embrassions avec une urgence désespérée. Redécouvrant nos corps comme des cartes au trésor oublié. Paris devint notre complice, les promenades main dans la main le long du canal Saint-Martin. Camouflés en balade d'amis, les dîners aux chandelles dans des bistrots cachés du quartier latin. Où nos orteils se frôlaient sous la table. Benjamin. Avec son sourire en coin et ses cheveux châtains en bataille. Était un soleil que je voulais éclipser. Absorber. Posséder. Pourtant. Sous cette idylle naissante. Des ombres planaient. Benjamin travaillait comme barista dans un café branché de Montmartre. Un lieu où les artistes et les touristes se mélangeaient en un cocktail écœurant de superficialité. Là-bas, il avait rencontré Alexandre. Un sculpteur aux airs de James Dean. Avec des tatouages qui serpentaient sur ses bras musclés et un accent québécois qui faisait fondre les cœurs. C'est juste un collègue. Jurait Benjamin quand je le questionnais. Mais je voyais les textos qui illuminaient son écran tard la nuit. Les excuses pour des pauses prolongées au travail. La jalousie s'insinua en moi comme un venin lent. Corentin. L'éternel optimiste se transformait en un amant possessif. Scrutant chaque geste. Chaque silence. Une nuit. Après une dispute anodine sur un plat de pâtes trop salé. Je le coinçai contre le mur de la cuisine. Dis-moi la vérité. Ben. Alexandre. C'est plus qu'un collègue. N'est-ce pas? Ses yeux s'écarquillèrent. Puis se voilèrent de colère. Et toi? Tes nuits sur l'appli. Tes rencontres amicales et qui durent jusqu'au matin. On est pareil. Corentin. Des lâches qui s'aiment mais qui ont peur. Ces mots me blessèrent plus que je ne l'admettais. Oui. J'avais cédé à la tentation. Cherchant dans les bras d'inconnus un moyen d'oublier la peur de l'engagement. De ce que signifiait aimer un homme dans une société qui, malgré ses pavés roses lors de la Pride, nous murmurait encore des doutes à l'oreille. Nous nous réconcilions toujours dans la passion. Nos corps entrelacés sur le matelas usé. Mais les fissures s'élargissaient. Un soir d'automne. Alors que les feuilles jaunies tapissaient les trottoirs de la rue des Abbesses. Le premier vrai coup porta. Benjamin rentra tard. Imprégné d'une odeur de vin et de cigarette pas la mienne. J'ai vu Alexandre après le service. Avoua-t-il d'une voix pâteuse. Assis sur le bord du lit. On a bu un verre. Rien de plus. Mais ses lèvres gonflées et la marque discrète sur son cou racontaient une autre histoire.
Je sentis le monde basculer. Un vertige qui me fit chanceler. Rien de plus? Tu me prends pour un idiot? La dispute éclata comme un orage sur la tour Eiffel. Accusations fusèrent. Larmes coulèrent. Et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux, pas la mienne, mais la sienne. Celle d'un garçon élevé par un père homophobe qui l'avait renié à 16 ans. Je ne sais pas qui je suis sans toi, Corentin. Mais avec toi. Je me perds, hurla-t-il avant de claquer la porte, me laissant seul avec le silence assourdissant de l'appartement. Les jours qui suivirent furent un purgatoire. Je hantais les cafés où il travaillait, espérant un regard, un signe. Paris m'amuse. Se muer en geôlier. Ces rues étroites me renvoyant l'écho de nos rires perdus. J'appelais nos amis communs un mari. La libraire lesbienne du coin. Et Julien. Le DJ queer qui nous avait initiés aux nuits folles du duplex, mais il restait prudent. Murmurant des « donnez-lui du temps ». Benjamin avait trouvé refuge chez Alexandre. Dans un atelier encombré de marbre et de plâtre. Au cœur du 18e arrondissement. Pourtant, au milieu de cette tourmente, une lueur persistait, les souvenirs. Je me remémorais notre premier voyage ensemble à Lyon, où nous avions dansé jusqu'à l'épuisement lors d'une fête clandestine. Nos mains se frôlant dans la foule. Ou cette fois où, après un accident de vélo qui m'avait laissé une cicatrice à la cuisse, il avait veillé toute la nuit, appliquant des bandages avec des doigts tremblants. Tu es ma famille, Corentin, avait-il dit alors. Était-ce encore vrai? Le froid de novembre s'infiltra dans les os de Paris, transformant la ville en un tableau impressionniste flou et mélancolique. J'errais comme un fantôme le long de la Seine, le col relevé contre le vent mordant. Revoyant sans cesse la scène, Benjamin, torse nu sous la douche, vulnérable et magnifique. Et moi, trop lâche pour le retenir. 2 semaines s'étaient écoulées depuis sa fuite. Et chaque jour sans lui était une lame émoussée qui raclait mon âme. Un après-midi, alors que je dessinais distraitement sur mon carnet dans un café de Belleville, mon téléphone vibra. Un message de Marie, il est mal. Corentin. Viens ce soir au Rosa Bonheur. Il sera là. Le parc des Buttes-Chaumont, avec son guinguette illuminée, devint le théâtre de notre reconquête forcée. J'arrivais tôt, le cœur en vrac, commandant un pastis pour calmer les nerfs. La musique jazzy flottait dans l'air, mêlée au rire des couples enlacés sous les guirlandes lumineuses. Benjamin apparut comme une vision, jeans slim usé, chemise bleu nuit ouverte sur un pull en laine, ses cheveux ébouriffés par le Mistral. Il s'assit en face de moi sans un mot, commandant un whisky sec. Marie m'a traîné ici. Elle dit que je suis un idiot. Sa voix était rauque, usée par les nuits blanches. Je hochai la tête, cherchant les mots justes dans ce français châtié que nous avions appris à manier pour masquer nos failles. Et moi? Un idiot aussi. Pour t'avoir laissé partir sans lutter. La conversation s'écoula comme un vin trop corsé, âpre au début, puis enivrante. Il parla d'Alexandre, un feu de paille. Un moyen d'oublier et de sa peur viscérale de l'engagement. Héritage d'un coming-out familial qu'il avait laissé orphelin d'amour paternel. Mon père m'a dit, tu n'es pas mon fils. Et depuis, je cours, Corentin. Je cours pour ne pas affronter que je t'aime assez pour arrêter. Ses doigts effleurèrent les miens sur la table en bois patiné. Et le monde s'arrêta. Nous quittâmes le parc main dans la main.
Nos pas synchronisés sur le gravier mouillé. Comme si le temps n'avait pas passé. De retour à l'appartement. L'air crépité d'une tension délicieuse. Nous montâmes l'escalier en silence. Nos souffles se mêlant dans l'étroitesse du couloir. À peine la porte refermée. Il m'attira contre lui. Ses lèvres capturant les miennes avec une urgence qui effaçait les doutes. « Pardonne-moi. » murmura-t-il entre deux baisers. Ses mains glissant sous mon pull pour caresser la peau de mon dos. Je répondis par un gémissement. Le guidant vers la chambre où notre lit nous attendait comme un hôtel païen. Cette nuit-là, nous nous aimâmes avec une ferveur presque sacrée. Ses caresses étaient des promesses. Ses murmures des vœux chuchotés dans l'oreille. Je suis à toi, Corentin. Seulement à toi. Allongé contre lui. Écoutant les battements de son cœur se calmer. Je crus au miracle. Paris. Dehors. Bruissait de ses secrets nocturnes klaxons lointains. Rires étouffés des passants mais ici. Dans notre bulle. Nous étions invincibles. Les semaines suivantes furent un honeymoon improvisé. Nous redécouvrions la ville comme des amants novices, pique-nique volé au Luxembourg. Où Benjamin lisait Baudelaire à voix haute pendant que je croquais son profil, viré en vélib jusqu'à la butte. Culminant en étreinte fiévreuse contre un mur moussu. Il quitta son job au café pour un poste de barman dans un lounge gay-friendly du Marais. Un endroit où nos amis nous rejoignaient pour des soirées arrosées de cocktails et de confidences. « Regarde-nous » disait-il en riant. Un verre de gin fizz à la main. Deux provinciaux qui conquièrent Paris. Mais sous cette surface lisse. Les courants souterrains persistaient. Alexandre n'avait pas disparu, il envoyait des messages sporadiques. Des invitations masquées en soirées amicales. Benjamin les effaçait. Jurait qu'il n'y avait rien. Mais je voyais l'hésitation dans ses yeux quand son téléphone sonnait. De mon côté. Les commandes freelance se tarissaient. Et l'angoisse de l'avenir aux loyers exorbitants. Famille distante me rongeait. Et si on partait, proposai-je un soir. Levé contre lui sur le canapé. Vers le sud. Peut-être Nice. Ou même l'Amérique. New York. Avec ses gratte-ciel et sa liberté brute. Il rit. Un son cristallin qui me réchauffa. Toi. L'Américain dans l'âme. Avec tes films de Woody Allen et tes rêves de Broadway. Oui. J'étais fasciné par cette Amérique des possibles. Celle des road trips et des coming out flamboyants. Si éloignée de notre France pudique. Mais Benjamin secoua la tête. Paris nous a forgés. On ne fuit pas ses racines. Corentin. On les embrasse. C'est alors que le destin. Ce farceur cruel. Intervint. Une lettre arriva. Cachetée d'un sceau officiel, une invitation à un gala d'art contemporain au Centre Pompidou. Où Alexandre exposait ses sculptures. Benjamin fut nommé sur la liste VIP pour service rendu au café. Précisa-t-il avec un clin d'œil. Viens avec moi. Montrons-lui qu'on est plus fort. J'acceptai. Masquant mon malaise derrière un sourire. La soirée fut un kaléidoscope de paillettes et de faux semblants, robes de couturier. Smokings impeccables. Bulles de champagne qui pétillaient comme des mensonges. Alexandre. Au centre de tout. Était magnétique, cheveux noirs gominés. Chemise ouverte sur un torse tatoué de motifs celtiques. Quand il serra Benjamin dans ses bras. Un peu trop longtemps. Un peu trop bas. Je sentis la jalousie remonter comme une bile acide. Ton ex-collègue est impressionnant. Murmurai-je à Benjamin plus tard.
près d'une installation lumineuse. Il haussa les épaules. C'est du passé. Mais ses yeux s'attardaient. Et quand Alexandre nous invita dans son atelier après la soirée juste pour voir les coulisses. Benjamin hésita à peine. Allons-y. Ça sera fun. Le trajet en taxi fut silencieux. L'air chargé d'une tension que je refusais de nommer. L'atelier. Un loft immense aux murs de briques apparentes. Puis le plâtre frais et l'ambition. Des nus masculins en marbre veillaient sur nous. Leurs formes idéalisées moquant nos faiblesses. Alexandre nous servit du vin rouge. Un Bordeaux corsé. Et la conversation dérapa vite vers les souvenirs. Rappelle-toi cette nuit au Rosa. Ben. Quand tu m'as dit que j'étais ton muse. Benjamin rougit. Jetant un regard apologétique dans ma direction. C'était avant Corentin. Mais Alexandre insista. Ses mains effleurant le bras de Benjamin avec une familiarité qui me noua l'estomac. Bientôt. Il riait d'anecdotes que je ne partageais pas. Et je me sentis de trop. Un intrus dans leur bulle. Puis. Ce fut le moment fatidique. Alexandre. Un peu ivre. Attira Benjamin dans un coin sombre près d'une sculpture inachevée. Viens. Montre-moi comment tu sculptes avec tes mains. Murmura-t-il. Et Benjamin. Au lieu de reculer. Se pencha. Leurs lèvres se frôlèrent un baiser volé. Fugace. Mais suffisant pour briser quelque chose en moi. Je sortis en trombe. L'air froid de la nuit me giflant comme une sentence. De retour à l'appartement. Je fis mes valises. Pas pour partir loin. Juste pour respirer. Une semaine chez Marie. À noyer mes chagrins dans des tisanes et des conseils bienveillants. L'amour. C'est comme Paris, beau. Mais impitoyable. Me dit-elle un soir. En me tendant un exemplaire usé de l'amant de Lady Chatterley. Benjamin m'envoyait des messages pardon. C'était une erreur. Mais je les lisais sans répondre. Laissant la douleur mijoter. Quand je revins. L'appartement avait changé, des fleurs fanées sur la table. Une bouteille vide de son whisky préféré. Il m'attendait. Assis par terre contre la porte. Les genoux ramenés contre la poitrine. Ne me quitte pas. Corentin. Pas comme ça. Ses larmes étaient vraies. Cette fois. Et je m'agenouillai près de lui. Nos fronts se touchant dans un geste de pardon fragile. On essaie encore? Pour de vrai? Oui. Nous essayâmes. Thérapie de couple chez un psy queer du 11e. Promesse renouvelée au lever du soleil sur le pont des Arts. Mais la graine de la trahison était plantée. Et elle germait dans l'ombre. L'hiver s'abattit sur Paris avec une férocité biblique. Enveloppant la ville d'un manteau de givre qui craquelait les pavés et les cœurs. Noël approchait. Et avec lui. Le spectre des familles, la mienne. Dans sa ferme normande où mon frère aîné me tolérait à peine. Et celle de Benjamin. Réduite à une carte postale annuelle d'un père repentant mais distant. Restons ici. Juste nous deux. Proposa-t-il un soir. En décorant notre sapin minuscule avec des guirlandes chinées aux puces de Saint-Ouen. Un Noël à la française. Avec foie gras et baiser sous la mistletoe. Ce fut magique. D'abord. Nous cuisinâmes un repas gargantuesque d'Inde farci au marron. Fromages affinés qui fondaient sur la langue. Arrosé de cidre pétillant. Assis par terre devant la cheminée électrique, notre luxe urbain. Nous échangeâmes des cadeaux enveloppés dans du papier journal, pour lui.
Un carnet de croquis relié cuir que j'avais fabriqué moi-même, pour moi. Un pendentif en argent gravé de nos initiales entrelacées. C et B pour l'éternité. Ses lèvres sur les miennes. Tiède du vin chaud. Effacer les cicatrices récentes. Mais la magie s'effrita au nouvel an. Une invitation arriva d'Alexandre, une soirée privée dans son loft. Pour célébrer l'année nouvelle avec les vrais amis. Benjamin tergiversa. Arguant que refuser serait grossier. C'est juste une fête. Corentin. Je te jure. Rien de plus. Contre mon gré. J'acceptais d'y aller. Vêtu d'un costume slim qui me donnait l'air d'un espion dans un film de Godard. La fête battait son plein quand nous arrivâmes, musique électro pulsant contre les murs. Corps en sueur se frôlant dans une danse lascive. Alexandre. Torse nu sous une veste en velours. Nous accueillit avec des embrassades trop chaleureuses. Mon Ben chéri. Et son ombre fidèle. Lança-t-il avec un clin d'œil moqueur. La soirée dérapa vite, joints passés de main en main. Shot de tequila qui brûlait la gorge. Benjamin. Rieur sous l'effet de l'alcool. Se laissa emporter dans la piste improvisée. Son corps se mouvant avec une grâce féline qui attirait tous les regards. Je l'observais depuis un coin. Un verre à la main. Sentant la jalousie renaître comme une braise attisée. Puis, je le vis, Alexandre. Glissant une main possessive sur la hanche de Benjamin. Leurs corps se pressant l'un contre l'autre au rythme de la basse. Un baiser suivi. Plus long cette fois. Passionné. Comme si j'étais invisible. Le monde se teinta de rouge. Je traversai la foule. Attrapant le bras de Benjamin. On s'en va. Maintenant. Dehors. Sous une pluie fine qui perlait les lumières de la ville. L'explosion fut nucléaire. Qu'est-ce qui te prend? Corentin? C'était rien, hurla-t-il. Arrachant son bras de ma poigne. Rien. Tu m'humilies devant tout le monde. Encore. Les larmes se mêlèrent à la pluie sur son visage. C'est toi qui m'étouffes. Avec tes doutes. Tes regards accusateurs. J'ai besoin d'air. De liberté. Nous rentrâmes en silence. Le taxi nous ballottant comme un bateau ivre. À l'appartement. La dispute reprit de plus belle. Tu n'as jamais guéri de ton père. Ben. Tu sabotes tout parce que tu as peur d'être heureux, lancez-je. La voix brisée. Il riposta, et toi? Ton Amérique fantasmée. C'est juste une fuite. Tu m'aimes? Mais tu ne me fais pas confiance. Les mots volèrent comme des couteaux. Entaillant nos chairs tendres. Au matin. Il était parti. Un mot sur la table, j'ai besoin de temps. Ne me cherche pas. B. Le vide qu'il laissa était abyssal. Je passais des jours en apnée. Aéré dans les musées ou le Louvre. Avec ses amours mythiques figés dans la pierre, l'orangerie. Où les nymphéas de Monet reflétaient ma tourmente intérieure. Marie me traîna à une session de yoga Kundalini. Mais même les respirations profondes ne comblaient pas l'absence. Puis, une semaine plus tard. Un appel, Benjamin. La voix chevrotante. Je suis à Deauville. Chez mes grands-parents. Viens. S'il te plaît. Le train pour la Normandie fut un calvaire. Les paysages défilant comme des souvenirs flous. Deauville. Avec ses planches balnéaires balayées par le vent. Était un havre hivernal. Loin du tumulte parisien. Les grands-parents de Benjamin.
Un couple âgé aux manières douces. Nous accueillir sans question. Servant un thé fumant près de la cheminée crépitante. Il m'attendait dans la chambre d'enfant, entouré de posters jaunis de matchs de foot et de coquillages ramassés sur la plage. J'ai réfléchi, dit-il en me prenant dans ses bras. Tu as raison. Ma peur me ronge. Mais je veux guérir. Avec toi. Nous parlâmes des heures. Déterrant les tombes, son père. Qui avait fini par téléphoner un Noël. Murmurant un « je suis fier » trop tardif, mes propres doutes. Né d'un lycée où les moqueries m'avaient forgé une armure de sarcasme. On commence une thérapie sérieuse. D'accord? Et pas d'Alexandre. Plus jamais. Le retour à Paris fut un nouveau départ. Nous adoptâmes un chat errant. Un matou gris nommé Sartre. Qui ronronnait entre nous sur le lit. Les soirées se firent tendres, film projeté sur le mur blanc en Brokeback Mountain pour rire et pleurer. Dîner où Benjamin cuisinait des ratatouilles provençales qui embaumaient l'appartement. L'amour renaissait. Plus mature. Plus ancré. Pourtant. Le destin ricane toujours. Au printemps. Une opportunité surgit, un poste pour moi à New York. Chez une agence de design renommée. 6 mois. Max. Expliquai-je à Benjamin. Excité comme un gamin. Et après? On y va ensemble? Il sourit. Mais ses yeux trahissaient l'inquiétude. Paris est notre maison. Mais vas-y. Prouve-toi que tu peux voler seul. Mon départ fut déchirant, un aéroport Charles de Gaulle bondé. Nos adieux sous les néons froids. Appelle-moi tous les jours. Murmura-t-il. Ses lèvres salaient de larmes sur les miennes. New York m'engloutit aussitôt, Manhattan. Avec ses avenues frénétiques et ses lofts impersonnels. Était l'Amérique que j'avais rêvée au brut. Exaltante. Les premiers temps. Nos appels étaient des bouées, je t'aime. Ben. Ça vaut le coup. Mais la distance creusait un fossé invisible. Bientôt. Les messages se raréfièrent. Benjamin parlait de promo au lounge. De nuits folles avec les collègues. Alexandre est clean. Maintenant. Juste un pote. Une photo arriva un soir, lui. Riant avec l'artiste dans un bar. Bras autour des épaules. Mon cœur se serra. Était-ce de la paranoïa? Ou un nouveau cycle? Puis. Le coup de grâce, un appel nocturne. Sa voix pâteuse. Corentin. J'ai merdé. Encore. Détail haché, une soirée arrosée. Alexandre. Un lit trop grand. C'était une erreur. Reviens. S'il te plaît. La trahison. Cette fois. Était un poignard en plein cœur. J'attrapai le premier vol. Atterrissant à Orly sous un ciel plombé. Paris m'accueillit avec sa pluie incessante. Un déluge qui noyait les rues et mes illusions. Le trajet en RER fut un brouillard de station fantôme au Châtelet. Gare de Lyon. Chaque arrêt un rappel de la distance que j'avais fui. Devant l'appartement. Je trouvai la porte entr'ouverte. Sartre miaulant plaintivement dans le couloir. Benjamin était là. Avachi sur le canapé. Une bouteille de cognac à moitié vide sur la table basse. Ses yeux, rougis par l'alcool et le remords, se levèrent vers moi. Tu es rentré. Oui. Répondis-je. La voix atone. Posant mon sac comme un verdict.
Pour en finir. Il se redressa, titubant légèrement. Corentin. Écoute-moi. C'était rien. Une faiblesse? Une nuit stupide après trop de verre. Alexandre ne signifie rien. Mais ces mots sonnaient creux. Écho d'excuses usées. Je sentis la rage monter. Un volcan dormant qui crachait sa lave. Rien. Comme la dernière fois? Et la fois d'avant? Tu me trahis. Ben. À chaque fois que la peur te rattrape. La dispute fut apocalyptique. Meubles renversés. Verres brisés au pas de sang. Juste des éclats de cristal qui scintillaient comme des larmes gelées sur le parquet. Tu pars pour New York. Tu me laisses seul. Et tu t'étonnes que je craque, hurla-t-il. Le visage tordu. C'est toi qui fuis. Corentin. Toujours à rêver d'ailleurs. D'une vie sans mes ombres. Vrai. En partie. New York m'avait enivré, ces nuits sans fin. Ces flirts anonymes dans des bars de Chelsea. Une liberté qui masquait ma solitude. Mais c'était lui. Toujours lui. Que j'appelais dans le noir. Au milieu du chaos. Un silence tomba. Lourd comme un linceul. Nous nous affaissâmes l'un contre l'autre. Dos au mur. Nos respirations syncopées se calmant peu à peu. Je t'aime tellement que ça me détruit. Murmura-t-il. Sa tête sur mon épaule. Pardonne-moi. Une dernière chance. Contre toute raison. Je hochai la tête. La dernière? Ben. Où on s'arrête là. Les mois suivants furent une danse sur le fil. Je démissionnai de New York au trop stressant. Prétexté jeu à l'agence. Reprenant mes freelances parisiens. Nous nous inscrivant à des ateliers d'écriture thérapeutique. Où des auteurs queer partageaient leurs plaies sur papier. Benjamin se confia sur son père, une lettre envoyée. Un rendez-vous fixé dans un café normand. J'ai besoin de clore ce chapitre pour en ouvrir un avec toi. Je l'accompagnai. Attendant dehors sous un ciel gris. Le cœur serré quand il ressortit. Blême mais libéré. Il a dit, je t'aime. Fiston. Tard. Mais vrai. Notre amour fleurit à nouveau. Teinté de cicatrices qui le rendaient plus beau. Été vain. Chaud et langoureux. Nous poussant vers la côte d'Azur pour un road trip improvisé. La route en décapotable louée où une Fiat rouge vif serpentait le long de la Méditerranée. Fenêtres ouvertes sur l'azur et le sel. À Saint-Tropez. Nous dansâmes pieds nus sur la plage. Le sable tiède sous nos corps enlacés. Ici, on est libre, dit-il. Ses lèvres effleurant mon cou. Nuit d'amour sous les étoiles. Jour de farniente, baignade nue dans des criques secrètes. Pique-nique de tapenade et d'olives niçoises. De retour à Paris. La routine nous rattrapa. Mais enrichit. Benjamin lança un side project, un podcast sur les amours queer en France. Où il interviewait des figures comme Cyril Hanouna ou des militants de la première Pride. Pour que d'autres n'aient pas à souffrir comme nous. Expliquait-il. Micro en main. Ses yeux brillants de passion. Moi. Je vendis mes illustrations à une galerie du 6e. Des portraits d'amants entrelacés inspirés de nous. C'est nous? Là-dedans. Murmura-t-il lors du vernissage. Sa main dans la mienne devant une toile où deux silhouettes se fondaient dans la lumière de la scène. Pourtant. L'ombre d'Alexandre planait encore. Il avait rompu avec sa dernière conquête et cherchait à se racheter.
Envoyant des fleurs à Benjamin ou des roses blanches. Symbole d'innocence feinte. Ignore-le. Conseillais-je. Mais Benjamin hésitait. Son cœur généreux le poussant au pardon. Une après-midi. Il m'avoua, il veut s'excuser en personne. Au parc des Buttes. Seul. La jalousie revint. Aiguisée comme une lame. Non. Ben. Pas seul. Pas lui. Le rendez-vous eut lieu malgré tout. Dans l'herbe verte du parc. Sous un soleil timide de septembre. Je l'attendis à distance. Caché derrière un bosquet. Observant comme un voyeur. Alexandre arriva. Costume impeccable. Un bouquet à la main. Leurs embrassades furent fraternelles. D'abord rire nerveux. Excuses balbutiées. Puis, un geste, la main d'Alexandre sur l'épaule de Benjamin. Glissant vers la nuque. Un tiraillement vers un baiser. Benjamin recula. Mais trop tard. Le mal était fait. Je surgis. La voix tonnante, assez. Laisse-le tranquille. Alexandre pâlit. Bafouillant des « je ne voulais pas ». Benjamin. Déchiré. Me suivit en silence jusqu'à la voiture. Le trajet fut muet. L'air vicié de non-dit. À l'appartement. L'inévitable éclata. Pourquoi tu l'as revu? Pourquoi tu ne peux pas couper net? Il pleura. Pour la première fois sans retenue. Parce que je me sens coupable. De tout, de te blesser. De le blesser. Je suis toxique. Corentin. Cette nuit-là. Nous dormîmes dos à dos. Le mur entre nous plus épais que jamais. Au matin. Une décision, une pause. Un mois. Proposa-t-il. Pour réfléchir. Pour guérir seul. J'acceptais. Le cœur en miettes. Emballant une valise pour un Airbnb dans le 20e. Chez des amis temporaires. La pause fut un enfer exquis. J'errais dans Belleville. Quartier multiculturel où les graffitis queer ornaient les murs. Buvant des bières avec Julien au dernier bar avant la guerre. L'amour, c'est une bataille. Me dit-il. Cigarette aux lèvres. Mais si c'est le bon, il gagne. Benjamin. De son côté. Se plongea dans son podcast. Enregistrait des épisodes solo sur la trahison et le pardon. Nos messages étaient brefs, ça va? Oui. Et toi? À la fin du mois. Nous nous retrouvâmes au café où tout avait commencé, celui du Marais. Avec ses croissants feuilletés et son espresso corsé. Il était là. Plus mince. Les traits tirés. Mais ses yeux pétillaient d'une nouvelle lumière. J'ai vu un psy. Et mon père. Encore. J'ai compris, je dois m'aimer d'abord. Pour t'aimer bien. Je hochai la tête. Les larmes aux yeux. Moi aussi. New York m'a appris que je suis fort. Seul. Mais je choisis nous. Nous rentrâmes ensemble. Mains liées. Sartre nous accueillant avec des ronrons indulgents. L'amour, cette fois, était un feu domestiqué, doux, constant, nourri de thérapie et de promesses tenues. L'automne suivant apporta un vent de changement. Doux comme une caresse après la tempête. Paris. Paré de ses couleurs ocre et rouge. Semblait nous pardonner nos faux pas. Benjamin et moi avions tracé des lignes claires,
pas de contact avec Alexandre, qui avait émigré à Berlin. Emportant ses sculptures et ses regrets. Thérapie hebdomadaire. Et des rituels partagés, un brunch dominical au marché des enfants rouges. Une balade vespérale le long du canal. On construit. Pas qu'on répare. Disait-il. Et je le croyais. Pourtant. Le vrai test vint avec l'hiver. Une nouvelle, Benjamin était sélectionné pour un stage à l'Opéra Garnier. Assistant metteur en scène pour une production queer de la Traviata. C'est mon rêve. Corentin. Verdi revisité avec des amants maudits comme nous. La joie le rendait lumineux. Mais l'angoisse me tenaillait, horaire fou. Milieu théâtral tentaculaire. Où les passions se consumaient comme des chandelles. Les premières semaines furent un équilibre précaire. Il rentrait tard. Couvert de paillettes et d'odeurs de maquillage. Racontant des anecdotes folles, un ténor gay qui draguait les choristes. Une soprano trans qui réinventait l'aria finale. C'est magique? Soupirait-il. S'effondrant dans mes bras. Nos nuits d'amour. Sporadiques mais intenses. Compensaient l'absence. Tu es mon encre. Murmurait-il. Ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Puis. Le doute s'insinua. Des textos anonymes des collègues jaloux? Murmurant des rumeurs, Benjamin est le metteur en scène. Si proches. Je les ignorais d'abord. Mais une photo volée circula, eux deux. Riant dans les coulisses. Bras sur épaule. C'est professionnel. Jura-t-il quand je l'affrontais. Mais la graine germa. Le soir de la première fut un climax. L'opéra. Ce joyau haussmannien. Bruissé d'élégance, smoking. Robe de soie. Applaudissements cascadant comme une averse d'or. Assis au parterre. Je regardais Benjamin. En coulisses. Diriger un geste de la main fière. Vivant. La représentation fut sublime, Violetta. Amoureuse fatale. Chantant son désespoir avec une voix qui transperçait l'âme. À l'entracte. Je le trouvais dans les loges. Encore essoufflé. Incroyable. Dis-je. L'embrassant malgré les regards curieux. Mais après le triomphe. Lors de la fête arrosée au bar de l'opéra. Le couperet tomba. Le metteur en scène. Un homme charismatique aux tempes grisonnantes nommé Laurent. Attira Benjamin à l'écart pour un bravo privé. Je les vis s'embrasser à un baiser volé. Passionné. Dans l'ombre d'un pilier doré. Le monde s'effondra. Je quittai la fête sans un mot. Marchant sous la pluie battante jusqu'à l'appartement. Où je fis mes valises une fois de plus. Cette fois. Pas de pause, un billet pour New York. Réservé sur un coup de tête. Adieu. Ben. Pour de bon. Le message envoyé. Je m'effondrais. Sartre miaulant son désarroi. Les semaines à New York furent un exil salvateur. La ville. Impitoyable et généreuse. M'avala, job freelance pour des magazines queer comme Out. Nuit dans des clubs de Brooklyn où la musique pulsait comme un cœur neuf. J'y rencontrai Lucas. Un photographe italien aux yeux verts. Qui m'apprit à danser la salsa et à rire sans arrière-pensée. L'amour n'est pas une prison. Me dit-il un soir. Sur le rooftop d'un loft à Williamsburg. Face aux lumières de Manhattan. Pourtant. Benjamin hantait mes rêves, sa chemise sous la douche. Ce premier baiser volé. Un mois plus tard.
Un colis arriva, nos vinyles partagés au Bowie. Dalida. Et une lettre manuscrite. Corentin. J'ai tout perdu en te perdant. Laurent était une illusion. Une façon de briller sans affronter notre lumière. Je vends l'appartement. Je pars pour un temps en Normandie. Chez mes grands-parents. Reviens. Ou non, un message que je t'aime. D'un amour qui guérit. B. Les mots me transpercèrent. Était-ce la fin? Ou une renaissance? Je répondis par un appel. Ma voix tremblante, attends-moi. À Deauville. Le vol retour fut une éternité. Atterrissant sous un ciel normand laiteux. La maison des grands-parents. Avec son jardin aux roses fanées. Était un sanctuaire. Benjamin m'attendait sur la plage. Emmitouflé dans un manteau. Les vagues léchant ses pieds nus. Je suis désolé. Dit-il en me voyant. Les larmes coulant librement. Pour tout. J'ai trahi parce que j'avais peur de mériter ça au nous. Je l'étreignis. Sentant son corps trembler contre le mien. Le sel de la mer se mêlant à nos pleurs. Moi aussi. J'ai fui parce que j'aimais trop pour risquer. Nous marchâmes des heures. Main dans la main. Racontant nos exils, ces nuits solitaires à sculpter des souvenirs en argile. Mes danses avec Lucas qui n'avaient été que des pansements. Le printemps nous trouva changés. Nous vendîmes l'appartement parisien trop chargé de fantômes et nous installâmes dans un petit cottage normand. Près de Deauville. Où le père de Benjamin venait parfois. Maladroit mais sincère. Partager un repas. Paris n'était plus une geôlier. Mais une amante lointaine, nous y rendions visite pour des week-ends. Main dans la main lors de la Pride. Nos cicatrices comme des médailles. Un soir d'été. Sous un ciel étoilé. Benjamin s'agenouilla sur la plage au pas pour un anneau clinquant. Mais pour une promesse simple, vieillissons ensemble. Corentin. Avec nos failles. Nos rires. Nos amours imparfaits. Je dis oui. Et nous nous aimâmes là. Sous les vagues murmurantes. Un amour humanisé par la douleur. Rendu éternel par le pardon. Paris. Au loin. Scintillait comme un clin d'œil complice. Nous n'avions pas conquis le monde. Mais nous nous étions conquis l'un l'autre, deux âmes gaies. Forgés dans le feu de la trahison. Émergeant plus fort. Plus vrai. Et dans cette vérité, il y avait une beauté française. Intemporelle, celle de l'amour qui, malgré les tempêtes, fleurit comme une rose au bord de la mer.